Muaj lub npe hu Ntxawm os. Muaj xeem Ziaj os. Hu Pam Huis na. Tus txab ntxawm, muaj 16 xyoo. Ntxawm, yog muaj cov hluas nyob teb chaws Amelikas no puab saib daim duab no yog puab pum koj ne, puab nyam nyam koj no puab xaav tuaj yuav koj mus ua nyaab no koj puas kam na? Yog luag puab tuaj txug ua niam luag puab hab ua kam mas. Ua li ntawd, es yog li ntawd ces tuaj cov laug laug tuaj ne koj puas nyam? Es xab nyig txug hu mas. Ua li ntawd los? Ok. Yog kuv coj dlaim no mus txug tim ua los es puab pum koj no, puab nyam koj no, puab yuav ua li caag, puab xaav le nrug koj tham tau? Kuv ua ntawv tuaj. Ua ntawv tuaj los? Ces muab koj chaw nyob rau puab, yog leej twg nyam koj ces puab ua dlaim ntawv tuaj rau koj es koj teb puab los? Teb ntawv rau puab los? Ua li pum niag tus dluab hab. Ua li ntawd na.